Urhotmani yam wake wafikelela kwithuba le-drugs. Uyayazi ke ii-drugs apha kwiSouth Africa and also like kuzo zonke ezinye ii-country uba heyi, ingubone yeyona nto ngxaki esinayo emphakathini phi, especially kwii-rural areas. Uyayazi uba oomakhulu bethu bayahlupheka ngenxa yezi-drugs. Wena wamaneja njani mani, yayibo, uba mawuphume kuyo yonke le nto? Wenza njani, rhotmani yam? Ungasicebisa uthini njengababukeli ababukele ekhaya abarhalela uva uba okay, like wenza njani wena ukuze unqobe? Because nabo ababukeli bayakwazi. Okay, so yinto endiyithetha everyday, ziyakuphatha as owners okanye zawuthini, uba zilawula wena, ziyakukhontrola. Kwale nto ukwazi ungena kwibhagla uzoba ungene ngentloko, ziyakukhontrola, zikwenzisa le nto. Zingumntu wesibini apha kuwe, ziyakususa wena kahle kahle, zibe ngu-number one. So iziyobisi ke ngoku xa zingene egazini zingena imithambo yonke indawo, uye ungakwazi uziphilela, uphilele zona. Then uyinqoba kanjani? Uyinqoba ngodikwa kuba yile kwesi simo kuso. So apha uthi ilantuza mhlawumbi ihambe kuthiwa ndiye e-rehab, Ima, into ungaya ezinjalo, e-rehab. bandetha abasekhaya. Ungaya e-rehab, uphinde ubuye, uphinde utshaye because isegazini. Ifuneka iqale kuwe. Uphuma kwii-drugs xa iqale kuthi ndidikiwe. Kudikwa kunuka amakhwapha, ungabi nankazana, ungabi yes uba kufika wena endaweni wonke umntu ukujonga emehlweni, akakujongi kwenye into, ukujonga emehlweni uba uzawujonga phi wena. Awuthenjwa ngabantu. Oh mama, ndiyiyeke le nto, ndaphuma kuyo. So if umntana udikiwe nguye, uzawuziyeka ii-drugs. Ah, guys. Akho nto izophela ndivile. I-drugs senza ntoni? But ke asikho lapho. Thank you, bhuti, again. Thank you for coming to our show. Otherwise, Black Excellent, guys, do subscribe. Ningamlibali naye urhotmani yethu. Ba okay, nimcheke kumakhasi onxibelelwano wakhe bone Dani. Maketha wena. Okay, it's fine. My page name is Black Excellent, as you all know, guys. So make sure, okay, you do subscribe, guys. Thank you. Sure. See you again. Uba bahlobo bam aninolibala nina baseBhayi ngale show, uthenga amatikiti, ningabe nindenzele into entle. Noogxa bam bazawuba khona bazondincedisa for ukuhlekisa. Enkosini.